À l'école, je n'ai jamais remporté de prix, me prouvant être le modèle du parfait idiot. Pourtant, comme je regardais avec envie mes camarades à la tête de la classe et j'applaudissais leur mérite, car rien n'avait plus de valeur à mes yeux que ces précieux livres de papier vélin. Pour moi, un cerveau creux et un flemmard. Mon école ne m'a jamais décerné de prix. Parce que sans doute, je séchais les cours. Bien sûr, je me souviens des coups de baguette par manque d'amour de la prose latine. Je n'ai mérité aucune éloge en algèbre et j'étais loin d'être brillant en grammaire. Pourtant, comme la poésie éveillait en moi émerveillement, liberté. Je n'ai jamais remporté de prix à l'école. Le bonnet d'âne ornait souvent ma tête. Mes professeurs me qualifiaient d'idiot. Pourtant, je regrette qu'ils soient morts. J'aimerais les voir et leur dire: votre profession est bien compliquée. Mes estimés camarades, que sont-ils devenus? Car moi, le cancre, j'ai écrit d'excellents livres. Oui, je suis vieux, grisonnant et fatigué. Pourtant, j'ai l'espoir que lors d'une remise de prix à mon ancienne école, le directeur offre un ou deux de mes livres pour récompenser les meilleurs élèves pour leur réussite, prouvant qu'un galopin et un pitre peuvent enfin prétendre au mérite. Le Cancre, poème de Robert William Service, traduit et interprété par Charlotte Longépée.